هو أنينا ما نريد ولا لقينا خلاف بس كي عندنا يوم تلقينا في مساكوري جي أبلي نوري قلت له أنت أمشي ديكلاري في راديو لكن أنا وعبد الوهاب ده أنا جي بران لا ديفانس عبد الوهاب بيشيل الانتيريور Il a dit non, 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 petit frère, Dolda, ce sont des détails qu'on va régler ça en Gemena. Anagouta, non, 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 ce n'est pas des détails. Ananda, sur le coup, le Kendoro fauteuil. Maintenant, on te donne le fauteuil, tu dis que ce sont des détails. D'accord. Il s'est dit, il y a des gars, il y a des téléphones, il y a des gars, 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 il Isen habrikula simia sei. Isen habrikula simia. Kula dunia da kula ke simio. Min wak dak bas gura da ketir ke li nuri khallo sei. Gallo il ne sait pas ce qu'il veut. Nari bugun lak inti aga reis. Ou shokol akhar kam. Isen la galana premier ministre. Kula ma yut agal premier ministre. Isen gallo. Je vais lui demander d'être le premier ministre. Donc. Mais. Mais où Nourizol Khaïn, il a téléphoné à Ibn Omar, il a téléphoné à Yorongar, il a téléphoné à Lol, il a téléphoné à le Premier ministre, et on va gérer la transition, en habitant Mandoranagaris, après la transition. Cette communication a été interceptée par les Français. Ou le Français, Antoine Idriss. Donc Idriss, de tous ces gens-là, Allah Gaïdine, d'accord, voilà, Karaba Nadam, d'où Nourin Adam de Beskaraba, Allah Yassal. أنا أفر أنا ابني ده لا أستكله ولا خلينا ترى عشان ما قاعد نهاجم ما نعرف ابني دول ده أنا يوم تر دابا دخلنا في إيكول ده ابني ده إللي تيان سيزيم depuis là c'est vraiment c'est notre grand frère ou y a tout أنا ما ناس أبيش أنا يعني خلينا فدا 1964 أنا passé une année قبلنا في بكانزا أبا هنا الله يرحمه قال لنا خلاص تعالوا اقروا نشوفك كيف مثل ده عندنا مشينا فيها بشيء من مشينا ده دول ده اللي جينا قدام ابن عمر دول ده هم كبار قاعدين في الليسي انا قاعدين في كل بريمير لكن نعرفه باسكو بلتين ده ما زخاوه كله كتير قاعدين عندنا بديات ده فوق لكن زخاوه ده ما قاعدين يتابعوا لي بلتين دونك ما زخاوه ده ملمين بندسوا بمرقوا بندسوا بندسوا تعرف شنو بديات زخاوه ده ما مثل كره وقران انا بيتي يتربينا سوا وابري في تانا يسين ده كله هو قاعد يجري في نيامك يسين جابا ويوم تل ادري جا كله هما يجروا ده توم بس ما سجابا ودريكت ما سوى منستر خلاص قاعدين سامع مثل ده جوسكا كريي بارتي والله بور ليستوار انا في بيرو انا قلت له يا اخي مو باران لا ان ne sait pas gérer les hommes انتو ما تكريي بارتي vous allez nous créer tous de problèmes انتو دخلوا في امبيس انا نشيلو امبيس ده منهم Regardez, non, non, le président m'a dit de ne pas mettre tous les œufs dans un seul papier. Da, c'est sa phrase, Allah yarhamu bijanna. Khalas. Et puis, ma Idriss, si quelqu'un crée des partis, il a oublié de le créer après quand il lui a fait des problèmes jusqu'à Katala. Da, wahid.